Hamrau Oris ne'e governu sentrál nian. Intensaun ne'e lori governasaun prinsípiu mai populasaun. Ohin dehan katak benefísiu saida, sira la presiza bá trata pasaporte Dili. Sira la presiza bá trata kartaun billete identidade iha Dili. Sira la presiza bá rejistu kriminál iha Dili. Sira, ita fasilita hela servisus integradus ba dadus populasaun iha sukus. Ho ne'e liña sira-ne'e online hotu. Ne'e mak ohin ha'u deklara dehan katak iha 1.520.686 populasaun, inklui ita-boot sira, ita rejistu hotu iha sistema ne'e. Sistema ne'e ita rejistu por idade i bele fasilita setór privadu sira ne'ebé mai auxilia, ou setór privadu iha rai-laran. Hakarak atu halo investimentu ruma, sira bele peskiza dadus ne'e. Tanba ne'e maka Oekusi iha rejiaun, mas iha balkaun úniku ohin ita la tau rejiaun, ita tau Oekusi. Tanba ne'e sai sentru de atendimentu ida, i governu sentrál hotu-hotu, tuir akordu interorgániku ne'ebé halo ho ministériu sira, akordu interorgániku halo entidade Estadu tomak. Sei, hotu-hotu sei fornese informasaun. Iha ne'e sai sentru ba informasaun, i sentru ba atendimentu, i sentru ba produsaun servisus atendimentu sira iha munisípiu. Tuir loloos ita inaugura hotu ona territóriu Timor laran tomak, inklui Oekusi. Oekusi nia reabilitasaun demora uitoan, iha diskusaun uitoan ho UNDP, tanba nia maka implementadór. I nia rekizitus ba BU ne'e hotu-hotu tenke uza produtu lokál, ne'e au tibar. Tanba ne'e mak ita-boot nia perguntas dehan katak nia objetivu saida? Objetivu prinsipál maka lori governasaun besik liu ba povu. Povu hetan hola. Ohin ha'u ko'alia tiha ona, ha'u sei hatudu mákina. Ida be ita-boot dehan ne'e, titik, entrega ba seluk, bá halo, mas sistema ne'e lae. Ita bá dada númeru ne'ebá, ó hakarak trata saida, ó bá ne'e, ne'ebá, nia sai, ó bá halo atendimentu. Labele, sei la liu ema ida ba ema ida. Prezensiál iha ne'ebá. Sistema ne'e depois ita kuandu internet iha ona, ita la presiza mai ne'e, ita bele rejistu online. Hetan númeru ita mai de'it. Mas ita-nia problema mak ne'e, ita-nia kondisoens, internet sei limitadu. Ita hein fiber ne'e la'o, internet iha hotu ona, ema bele asesu husi telefone de'it, nia bele rejistu iha telefone. Kuandu rejistu ona, labele ona dehan ha'u mai uluk ka lae, ita-boot mai tuir númeru ne'ebé ita fó. Agora ha'u mai hatudu mákina, ita-boot sira-ne'e. Ne'e billete identidade, ne'e pasaporte, ne'e mai konsulta de'it, ida-ne'e. Oh, sai fali ba númeru ne'ebá ne'e. Ne'ebá ne'e. Agora ita bota ne'e. Agora ne'ebá iha númeru 001. B001. Atu esplika de'it ita-boot sira, nia mai ne'e, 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 nia dada nia númeru B001 ne'e ba ne'ebé. Ne'ebá, identidade, pasaporte, konsulta.